daut du am wurscht Wieed jäwen toom räden, un oba uk fa ons toohorchen, daut wie wudden ons Hoat op han un daut wie wudden hieren, waut du to ons to sajen hast vondoag. Dit bäd wie en dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Dankscheen. Gooden Morjen, aula. Soo, ekj well vondoag wada wieda no daut Buak Ieeschte Mose derchgonen. Ekj haud fa de latste, weet nich, dit es nu veleicht daut vieede ooda fefte, ekj weet nich, nä, oba wie woaren wada wieda gonen derch daut Buak. Un ea wie wieda gonen, dan jankat mie een kjlien bät trigj to kjikjen, wua wie ea, wäajen daut sent aul een poa Wäakj, wua wie ea han nu jekjikjt un wua wie vondoag woaren, dan woa wie doa aungonen, wua wie vondoag wellen. Soo, ieescht een bät een Recap ooda een bät trigjkjikjen äwa waut de Uasoak es. Wuarom sell wie ons met dit Buak beschaftjen? Wuarom sell wie dit studieren? Waut es soo wichtich wäajen daut Buak Ieeschte Mose? Un daut ieeschte Dinkj, waut ekj wudd wellen sajen, es, wäajen daut es foundational, daut es de Unjagrunt von de gaunze Bibel. Daut es de Unjagrunt von aules, waut doa es. Tweede Dinkj, daut es Woarheit. Gott haft de Welt soo jemoakt, aus hee daut doa sajen deed. En sas Doag muak hee de Welt. Un ekj jleew, daut es interessaunt. Ieescht emol Joaren un Joaren trigj hauden de Schreftliera un de Theologians, dee hauden sikj doa een bät schwoa doamet. Dee kjikjten doa un dochten see, wuarom Gott daut haud sas Doag jeduat, daut es je väl too lang, dee wudd daut han, aus dit kunt. Un docht vondoag, un nu kjikjen de Menschen doa nu un sajen, no, sas Doag, daut es goot aundasch, un denkjen see, daut es väl too kort. Daut saul han Millionen Joaren jeduat, nich? Un soo, daut es interessaunt, woo de Menschen, de ieeschte Theologians, dee dochten soo, Maun, Gott, dee wudd je daut sea hastich han kunt doonen, dän dieed daut gaunz voll sas Doag. Oba daut es, waut de Bibel sajcht. Soo, un Gott, dee wia de eensja, waut doa wia, aus daut passieren deed. Aus hee de Welt muak, hee wia de eensja, waut doa wia. Un soo, hee es de eensja Eyewitness, waut doa es. Un soo, de Froag es, vetru wie am? Vetru wie daut, waut Gott sajen deit, waut hee jedonen haft, waut hee jeseenen haft? Un daut es, woo daut vondoag dän Dach, waut ekj wudd sajen, daut wie aus eene gaunze Country, een groota Poat von de Welt, wie jleewen daut nich. Wie jleewen, wie han nich daut Vetruen, waut Gott daut rajcht jehoolen haft. Wie denkjen soo, Gott, wie weeten bäta aus du. Ekj weet, daut du wieescht doa, oba onse Scientists un de Menschen vondoag dän Dach, dee weeten bäta aus du. Soo, wie kjennen daut Buak vetruen. Wan wie dit Buak nich vetruen kjennen, woo woa wie daut äwaje von de Schreft vetruen kjennen? Wan hia es waut nich soo es, waut wan daut dan von de Räd von Jesus, woo hee oppstunt, es daut dan uk nich soo? Ooda waut es, es doa irjent waut, waut wie nich rajcht vestonen? Daut Buak Ieeschte Mose es uk noch, wua de jratste Froagen em Läwen häakomen, ooda wua dee jeauntwuat woaren. Froagen aus, wuarom sie ekj hia? Wäa haft mie jemoakt? Wäa es Gott? Un waut es oajch jegonen? Wuarom es de Welt nu soo aus see es? Soo, wie lieren doa von Famielje, von de Ehe, von Oabeit. Wie lieren doa von woo Sind en de Welt nenjekomen es, woo de Soton häakjeem. Wie lieren doa, waut Leew es un waut Gloowen es. Kjemt aula von daut Buak Ieeschte Mose. Soo, dän ieeschten Dach, waut wie bekjikjen deeden, daut wia doa, wua Gott aules, daut sajcht hee, deed de Himmel un de Ieed moaken, nä? In the beginning, God created the heavens and the earth. Soo, hee muak ieescht mol daut Space un dan muak hee de Welt. Un dan deed hee daut Licht un daut Darkness. Hee deed ieescht Licht moaken, noch nich de Sonn, oba hee muak Licht. Ekj hab nich gaunz vestonen, nich? Oba dan deed hee uk noch daut Diestre moaken un dan deed hee daut separating. Un soo, jo, dan lieed wie uk noch dän ieeschten Dach, daut Jesus wia dee, waut hia daut aules erschaufen deed. Daut es de Schreft lota en Colossians un sent noch mea Schreftstäden, wua daut Jesus de Credit jeft fa dän Creator sennen. Hee selfst es dee, waut doa wia aum Aunfank. Un daut wia de ieeschte Dach un dan wia Wienachten, dan deed ekj een kjlien bät skippen, doa wua Soton jrod haud Adam un Eve jetempted un hauden see von dän Boom jejäten un dan kjeem de curse, de gaunze Fluch kjeem opp de Welt nopp. Un soo ekj deed een kjlien bät ahead, wäajen daut mie feelt sikj soo, daut pausst fein bie de Wienachtsjeschicht bie, un dan nu wia daut dree, nä, Deel twee derch dän feften Dach, wua wie vondoag kjikjen. Un daut es 1. Mose 1, Varsch 6 bat 23, wua wie derchgonen. Soo, dit es wua de gaunze, de Welt un de Universe, daut haft sikj, ekj haud daut, ekj weet nich aus de Titel hia es, but the universe takes shape, the earth takes shape. Soo daut meent, nu jeft daut een Jeschekj von aules. Ieescht wia daut bloos een Baul, waut de Wota, gaunz met Wota wia. Un soo nu woaren de Boajen komen, nu woaren de Beem komen un Stieren un Sonn un daut aula. Doa wia mol een oola Prädja, dee säd daut Gott haft ons twee Bieekja jejäft. Wie haben de Bibel, nich? Un wie jleewen daut daut eensje Buak waut Gott ons jejäft haft, haft ons noch een Buak jejäft. Un daut aundre Buak, daut es creation, daut waut Gott jemoakt haft. Un de Schreft, dee sajcht en Reema 1, daut wie kjennen am wesset kjanen lieren derch waut hee jemoakt haft, derch waut hee erschaufen haft. Soo kjenn wie am noch een bät kjanen lieren. Nich opp dän Wajch waut de Bibel ons am kaun kjanen lieren, oba doa es noch waut, waut wie von am kjanen lieren derch daut waut hee jemoakt haft. Psalm 19, Varsch 1 sajcht: De Himmel räden kloa von Gott siene Harlichkjeit un loten ons sien Haundwoakj seenen. Soo rajcht de Stieren, de Himmel, daut es von waut daut räden deit, de Stieren un waut emma doa enne Loft es, daut rät to ons von wäa Gott es, von siene Harlichkjeit. Soo daut es een Buak waut to ons uk räden deit. Daut tweede Buak, de Bibel, daut es wua wie Gott, daut ieeschte Buak von waut hee jemoakt haft, doa lia wie waut doa een Gott es. Un doa lia wie daut, waut de Gott een sea groota Gott es. Waut hee sea väl Weisheit haft, waut hee sea väl Krauft haft un waut hee sea creative es. Hee haft, weet nich, wäa wudd daut Wuat opp Dietsch kaun sajen, creative. Wan artist, wan irjentwäa waut molen deit, dee haft sea väl creativity, nich? Dee kaun waut sea schmocke moaken. Soo es Gott uk, met waut hee moaken deit. Soo daut lia wie, wan wie kjikjen no de Dinja waut hee jemoakt haft. Soo daut es waut wie en daut ieeschte Buak, daut Buak von creation, kjanen lieren von am. En daut tweede Buak, de Bibel, daut es daut waut de wichtichste, doch noch mea wichtich es, nich? Hia lia wie am selfst kjanen, sien Hoat, siene Leew, onse Sind, un daut ons een Rada fälen deit. Daut kjenn wie nich finjen von bloos no de creation kjikjen, ons fält de Bibel doafäa, nich? Un soo, doa es irjent waut wäajen, wan eena no creation kjikjen deit, daut ons, wan wie seenen woo groot Gott es un woo väl Macht hee haft un woo väl Krauft hee haft, daut kaun ons halpen am dolla to vetruen, soo Stanley ieescht sajen deed, je dolla wie am kjanen lieren doonen, woo groot un woo aulmajchtich hee es, daut halpt ons dan onse Uagen von ons selfst fuat to dreien un dan von onse Trubbels un dan dee opp am saten. En Nehemia 9 Varsch 6 sajcht et: Herr, du best de eensja, du hast dän Himmel jemoakt un aule Krauft em Himmel met äa gaunzet Häa, de Ieed un aules waut doa bennen es, daut Mäa un aules waut doa bennen es, du moakst aules läwendich un daut himmlische Häa bät die aun. Aules bät Gott aun. Gott es dee, waut daut aules jemoakt haft. Wan wie doa nu kjikjen doonen, no waut Gott jemoakt haft, dan hab wie uk mea Vetruen un confidence opp Gott. Psalm 124, Varsch 8 sajcht: Ons Help es en dän Harn sien Nomen, dee Himmel un de Ieed jemoakt haft. Soo wia daut, rät von de Gott, waut de Himmel un Ieed jemoakt haft. Doa es mien Vetruen. Wan du de Bibel woascht derchläsen, du woascht daut äwa un äwa seenen, de Menschen, dee räden emma von, daut es de Gott, waut de Himmel un Ieed jemoakt haft. Dän Gott doo ekj aunbäden. Soo, dee denkjen emma aun de Gott, waut aules jemoakt haft. Wuarom es daut wichtich? Un dan well ekj noch een Varsch läsen hia hastich en Psalm 146, Varsch 5 un 6, sajcht: Jesäajent sent dee, Jakob sien Gott aus äa Herr, aus äa Help han, dee äare Hopninj en Gott, dän Harn han, dee Himmel un de Ieed jemoakt haft, un daut Mäa un aules waut doa bennen es, un daut Mäa un aules waut doa bennen es, dän Harn, dee eewich tru blift. Soo jesäajent sent dee, waut äare Hopninj en dän Harn, dee waut de Himmel un Ieed jemoakt haft. Wada. Soo, aus ekj dit studieren deed, wie woaren boolt en de passage nengonen en 1. Mose, oba ekj well een kjlien bät een foundation hia saten, von wuarom daut wichtich es. Wiels dit woat een bät eene aundre Bootschoft sennen. Ekj woa een Deel interessaunte Dinja sajen von de Sonn un von de Stierns. Un wie woaren noch een bät een kortet Video kjikjen doano. Un soo, daut woat een bät aundasch sennen, oba ekj well junt ieescht met wiesen, wuarom ekj jleew, daut soo wichtich es. Job, Hiob, ekj kaun daut emma meist opp Dietsch sajen, oba Job en de Bibel, hee jinkj waut sea, sea Schwoaret derch, nich? Daut wia en een Dach, veleet hee aul siene Kjinja, aul siene possessions, waut emma hee haud, siene Tieren, siene Frind, un dan schlieslich uk noch siene Jesuntheit. Hee wort sea, sea krank. Un daut wia wäajen de Soton am besieekjen deed, nich? Gott, de Soton, dee fruach no Gott Frieheit, daut hee kunn disen Job mol meist gaunz bie een Enj brinjen. Hee docht soo, wan hee dän wudd kjennen bie een Enj brinjen, dan wudd hee bräakjen. Un Gott säd, okay, doawäajen doo, bloos nich dän doot moaken. Un daut kunn Soton dan nich dän doot moaken. Oba hee kunn dän aules en dän sien Läwen ausschieren. Un soo, aus hee dit ieescht aula derchjegonen wia, dan kjeemen siene Frind han un wullen dee am doa derchhalpen. Un dan säden see bloos nich to am, hey, du hast ieescht eene Sind en die, daut es wäajen dit aula passieet es. Un daut wia oba nich soo. Daut wia nich, wuarom Soton kjeem. Daut wia jrods daut Jäajendeel. Daut wia soon jerajchta Maun, daut Soton, ooda Gott, dee säd to Soton, hey, hast mienen servant Job mol jeseenen? Un dan Job säd, na, daut es bloos wäajen du dän protecting deist. Doawäajen blift hee die tru, okay? Un have at it, säd Gott to Soton. Soo, aus Job daut aula derchjinkj, dan sajcht hee, de latste Wieed, waut hee säd, ea Gott am auntwuaden deed, es en Job 31, Varsch 35. Dan sajcht Job, es dit: Mucht de Dach eena sennen, mucht du doch eena sennen, daut mie horchen deed. Ekj unjaschriew aules, waut ekj jesajcht hab. Mucht dee, dee aule Macht haft, mie eene Auntwuat jäwen. Soo hee sajcht, doa es een Gott, mucht hee mie mol eene Auntwuat jäwen. Ekj sie foadich. Ekj weet nich, wuarom es daut aula passieet. Ekj weet opp kjeene Sind, waut en mie bennen es. Un doch de aundre sajen, ekj hab aula jesindicht. Wan doa mol eena wia, waut mie mol wudd auntwuaden kjennen. Un schlieslich kjemt Gott un hee deed am auntwuaden. Un Gott deed am nich jrods eene Auntwuat jäwen wäajen waut hee derchjegonen es, oba Gott, dee fruach am some questions. Un de questions, waut Gott Job froagen deed, haft aules to doonen met waut doa jemoakt es. Wan jie daut mol äwaläsen wudden en Job, Gott, dee fruach Job, wua wieescht du, aus ekj de Welt moaken deed? Un dan deed hee eent no daut aundre Dinja oppnämen, waut hee jemoakt haft. Un dan fruach hee Job, na, weetst du, woo dit schaufen deit? Weetst du, woo daut schaufen deit, wan doa Wolkjen sent, waut doa gaunz voll Wota sent un dee nich twei bräakjen doonen? Ooda weetst du, wuarom dit Tia soo dit deit? Un wua wieescht du, aus ekj dit deed? Un soone Dinja fruach Gott Job. Un waut es de result von daut? Aus Job daut ieescht aula hieren deed, sajcht Job, es dit en Kapitel 42, Varsch 1 un 3. Un Hiob säd to däm Harn: Ekj bekjan, daut du aules kaust. Die es nuscht onmäajlich, wan du waut plonst, die es nuscht onmäajlich, wan du waut plonst. Du froagst, wäa ekj jleewd, daut du wieescht, daut ekj dien Väahaben en Froag stal. Nu weet ekj, daut ekj von waut räd, von waut ekj nuscht wist. Waut huat, waut ekj nich vestunt. Soo Job, dee es gaunz ut Wieed. Hee sitt daut, wäa Gott es, de Krauft, waut Gott haft, un dan aul daut, waut hee derchjinkj, daut meent, met eens haft hee daut nu en rajchte Perspektiv jekjräajen. Soo, daut es een bät dän Effekt, waut ekj hop, waut dit opp junt aula woat haben. Waut krakjt doonen, waut jie derchgonen, wan wie toop no Gott kjikjen, no waut hee jemoakt haft, no waut von Gott, waut fa Krauft hee haft, daut onse Trubbels, waut emma wie en ons Läwen haben, wie met eens kjennen sajen, okay, Gott, du best dee, daut du aules weetst, du weetst aules, du kaust aules doonen, mien Vetruen es opp die. Soo, daut es de Introduction, nu woa wie dan en de Schreft en 1. Mose 1 nengonen. Soo, 1. Mose 1, woaren Varsch 6 un 8 derch 8 läsen. Un dan woa ekj een bät doavon räden, dan woa wie soo wieda gonen. Soo, 1. Mose 1, Varsch 6 bat 8. Un Gott säd: Lot doa een Himmel sennen, om daut Wota apoat to saten. Un Gott muak een Lofthimmel, om daut Wota em Lofthimmel von daut Wota unja däm Lofthimmel apoat to saten. Un daut wia soo. Un Gott nand dän Rum Himmel. De Owent un de Morjen vejinjen, daut wia von dän tweeden Dach. Soo, hia es de tweede Dach un hia deit Gott nu, daut sajcht hia, een Lofthimmel. Ekj jleew, daut es daut Daut es nich jrods de Himmel, soo aus wie aun Himmel denkjen, wan wie daut Wuat hieren. Daut es nich jrods, wua Gott nu es, wua de Enjel sent. Daut es daut wie hia seenen doonen, wua de Wolkjen sent. Daut es de Atmosphere, saj wie opp Enjlisch. Soo, Gott muak hia nu, un daut es interessaunt, daut sajcht daut Wota, un daut haft daut Wota, waut doa bowen, unja dän Lofthimmel, von daut, waut doa bowen es, daut apoat to saten. Un dise Menschen, dee haben sikj veschiedne Dinja doaräwa jedocht un waut daut exactly meent, daut sajcht daut Wota bowen un daut Wota unja. Doa sent veschiedne Jedanken, waut see sajen, daut Wota, waut doa bowen es, daut es bloos Wolkjen un soo wieda. Un dan sent doa soone, waut jleewen, daut wiet, wiet bie de Stiernkjes verbie, daut Wota, rom daut gaunze Universe, kaun uk sennen. Un dan sent doa noch soone, waut jleewen, daut ea Noah siene Tiet, ea de Flood, waut opp Ieed kjeem, aus de gaunze Welt unja Wota wia, wia doa Wota gaunz bowen onse Loft. Daut wia veleicht mearere Mielen hecht, veleicht 20, 30 Mielen hecht, ekj weet nich krakjt woo huach. Oba et es von doa Wota rom de Welt wia. Un ekj jleew, daut es een interessaunta Jedanke. Ekj saj nich, daut daut es, waut et es, wäajen kjeena haft daut jeseenen. Dit es bloos, wua Menschen sikj met äwadenkjen doonen. Daut wudd some interessaunte Effects haben, wan daut soo wia, aus daut wia. Soo, dee sajen, wan doa wia, sent daut Wota rom de Welt jewast, dan wudden Menschen protected sennen von, mea von de Sonn, daut Licht von de Sonn, waut ons damaging deit, waut ons eldren deit un soo wieda. Soo, wie läsen en de Bibel, daut de ieeschte Menschen, dee läwden bat 900 noch waut Joa. Un soo, daut wudd Sense moaken, daut, waut doa something else wia, waut dee protecting deed. Menschen, dee sajen uk, wan doa soon Wota wia rom jewast, wudd mea Oxygen sennen opp de Welt jewast. Soo mea Oxygen, mea Loft, daut meent jesundre Menschen, wada, waut dee lenja läwen wudden, dee wudden veleicht jrata wausen. Daut wudd dan uk nich sea väl Storm jäwen, wäajen dan wudd de Temperature aulawäajen soo mea äwareen sennen un wudd uk nich sea väl Storm jäwen. Un doa wudden dan kjeene Deserts sennen, doa aundre Dinja, aus doa wudden nich, sent Lenda, wua daut bloos gaunz Joa äwa, Joa derch gaunz äwa Ies, met Ies es, like Antarctica un aun de North Pole, doa es uk emma Ies. Un soo, soone Dinja wudden dan nich sennen, wan daut soo wia. Soo, ekj saj nich, waut daut soo es, oba daut es interessaunt, äwa to denkjen, daut daut kunn soo sennen jewast. Un dan de Menschen sajen uk, waut uk jleewen, daut wäajen aus Noah ieescht daut Ark buen deed, un aus daut ieescht aunfunk to räajnen, doa must soo väl Wota sennen, waut daut sajcht en de Bibel, daut daut fa 40 Doag aun eent räajend. 40 Doag aun eent äwa de gaunze Welt. Soo, wua kjeem daut Wota häa? Soo, waut de Menschen dan sajen, es daut Wota, waut doa dan rom wia, daut haft dan veleicht doa en dän Flood, wua daut drauf jeräajent haft. Soo, daut sent some interessaunte Jedanken. Ekj weet nich, waut daut krakjt daut es, oba daut moakt mie Sense. Un soo dan sent de Wesse, dee sajen, okay, na, daut wudd dan disen Trubbel jäwen, daut wudd jan Trubbel jäwen, whatever. Wie weeten daut nich, nä, oba daut, ekj jleew, daut es goot, ons doaräwa to denkjen, daut, waut daut kunn sennen jewast. Wan daut soo wia, Gott wudd daut dan kunnen soo moaken, daut et kjeen Trubbel jeef, oba waut daut bloos ons toom Gooden deed, nich? Un soo, daut sent some von de Jedanken, waut Menschen haben wäajen dit Wota, oba daut wia de tweede Dach. Gott deed dän Atmosphere moaken. Un dan go wie no dän näakjsten Dach, dän dredden Dach, Varsch 9 bat 13, daut sajcht: Un Gott säd: Lot daut Wota unja dän Himmel sikj opp eene Städ saumlen un lot daut drieeje Launt väakomen. Un daut wia soo. Gott nand daut drieeje Launt Ieed, un daut jesaumelde Wota nand hee Mäa. Un Gott sach, daut waut daut goot wia. Un Gott säd: Lot de Ieed Jewaus väabrinjen, soont aus Plaunten, dee jieda fa sikj Sot han, un Beem met Frucht, wua dee Sot benn es, un jiedre Sort fa sikj. Un daut wia soo. Un doa wia Jreens opp de Ieed, Plaunten, dee Sot hauden, jiede Sort fa sikj, un Fruchtbeem, dee Sot hauden en äa Frucht, un jiede Sort fa sikj. Un Gott sach, daut wia goot, un de Owent un de Morjen vejinjen von dän dredden Dach. Soo Gott, dee moakt hia drieeje Ieed. Daut kjemt von daut Mäa väa, drieeje Ieed. Daut es nich Blaut, daut kjemt eefach drieeje Ieed von daut Mäa väa. Un daut Gott daut apoat sat, un dan jeft daut Mäa, un jeft daut drieeje Lenda. Un dan brinjt hee Beem väa, daut es nich bloos daut hee aulawäajen Sot saten deed, oba daut gaunze Beem wieren doamet eens. Un soo gaunze Beem plaunten un Grains un Vegetables un Frucht, nich? Un sajcht hia daut Gott säd daut wia goot. Soo wan dise irjent Vegetables sent, ekj hab some Vegetables waut ekj nich jlikjen doo, daut sajcht hia, dee sent goot. Soo ekj weet nich, veleicht doo ekj dan sindjen, wan ekj dee nich jlikjen doo, nich? Jo, ekj spos bloos. Hia kjemt wada dolla separation. Soo, hia wia Wota un doa wia Launt unja, un daut Gott daut wada separating. Krakjt soo aus hee met daut Licht un daut Diestre deed, hee deed daut separating. Soo Gott deed de Welt nu soo moaken, waut de Menschen kjennen bowen wonen. Ea aus daut bloos een groota Baul Wota wia, wudden de Menschen noch nich läwen bliewen. Un soo nu deed Gott daut soo moaken, daut Menschen wudden kjennen, Menschen un Tieren un Beem un Plaunten wudden kjennen läwen bliewen. Un Gott sajcht daut, daut wia goot. Ekj jleew, daut es daut ieeschte Mol, wan wie disen Kapitel läsen, dan woat Gott daut goot nanen deed. Ea, wäajen de, hia noch kjeen Läwen jeit bowen wia, ekj jleew, Gott, dee säd noch nich, daut et goot wia, wäajen Mensch kunn noch nich bowen läwen bliewen. Un soo nu es daut ieeschte Mol, wua, okay, nu sent hia Plaunten, nu es hia drieejet Launt, nu wudden hia aul Menschen kjennen bowen sennen. Un Tieren. Un et es interessaunt, Gott muak de Plaunten, Gott muak de Beem, ea hee de Sonn muak. Daut kjemt nu daut näakjste. So somehow, wie weeten daut Gott, dee muak Licht. Hee muak ieescht Licht, un dan muak hee lota de Sonn, ieescht de Plaunten doano, un dan de Sonn. So somehow, wie weeten daut de Plaunten, dee bliewen bloos läwendich, wan doa Licht es. Wan et diesta es, dan gonen dee doot. So somehow haben de Plaunten kunt surviven met daut Licht, waut Gott ea muak. Interessaunt, doaräwa to denkjen. Un dan komen wie en dän näakjsten Dach nenn. Hia woa wie daut de mieeschte Tiet bie spenden. Veleicht wäajen mie daut daut aulste interessieren deed, waut hia en disen Dach passieren deed, wua Gott de Sonn un de Mon un de Stierns moaken deed. Daut sajcht hia, Varsch 14 derch 19: Un Gott säd: Lot doa Lichta aum Himmel sennen, dee doa dän Dach von de Nacht unjascheeden. Un lot de Lichta Doag un Joarenstäden un Joaren aunwiesen, so seasons, days, years. Un lot daut Licht em Himmel sennen, daut see de Ieed bedachen. Un daut wia soo. Un Gott muak twee groote Lichta, daut jratre Licht waut dän Dach rejieet, un daut kjlandre Licht waut de Nacht rejieet. Un hee muak uk de Stierns. Gott säd, Gott sad dän em Himmel, daut see opp de Ieed Licht jäwen, daut see dän Dach un de Nacht rejieeden, un see daut Licht von daut Diestre unjascheeden. Un Gott sach, daut daut goot wia. Un dee Owent un de Morjen vejinjen von dän vieeden Dach. So, hia muak Gott de Sonn, de Mon un de Stierns. So, wuarom muak hee dee? Toom, waut wie een Joa kjennen mäten, waut wie Doag kjennen mäten, seasons. Un jo, wie weeten, woo oolt wie sent, nich? Wie doonen emma, daut heet, woo väl mol de Welt rom de Sonn jeit, daut es woo oolt wie sent. Wan eemol rom de Sonn jeit, dan sent wie een Joa oolt, nich? So daut wie een Joa mäten, met woo väl mol de Welt rom de Sonn jeit. Un so, nu well ekj een kjlien bät von de Sonn räden, some interessaunte Dinja, waut ekj studieren deed von de Sonn. Ekj sie soona, waut doa noch emma een bät interessaunt haft jehaut fa Stiernkjes un de Sonn un de Mon un no dee to kjikjen. Un so, mie haft daut sea scheen von soone Dinja räden. Daut ieeschte Dinkj von de Sonn, daut opp de Sonn es daut 10.000 Grod heet. Hia es daut vondoag, zemorjes, daut wia 10 Grod kolt, doa es daut 10.000 heet, emma. Daut es woo heet daut opp de Sonn es. Un daut diat von onjefäa 8 Minuten bat dee hett un daut Licht von de Sonn bat onse Welt. Daut es woo wiet auf dee es von ons. Oba doch, wan de Welt noch een kjlien bät wieda auf wia, dan wudd wie gaunz dootfrieren, wan een bät noda wia, dan wudd wie gaunz vebrennen. Wan wie weeten daut, wan daut Winta jeft, hia opp ons noda Poat von de Welt, wan daut Winta jeft, daut es wäajen de Sonn, ooda de Welt es een kjlien bät jetiltet. Daut kjliene bät es dee von de Sonn fuatjetiltet un dan woat daut aul kolt. So, wie kjennen ons väastalen, wan de Welt dan noch wieda auf wia, daut wudd nich sea väl brucken, dan wudd wie gaunz enfrieren. Un de Sonn es uk sea groot. Dee sent von onjefäa 109 mol soo groot aus de Welt. Un daut meent veleicht nich sea väl, oba daut meent daut doa wudden 1 Million von onse Welt wudd enne Sonn nenn kjennen, wan wie dee mol wudden vollstoppen. 1 Million. Daut es sea, sea groot. Un dan woa wie een kjlien bät von de Mon uk räden. Daut es interessaunt, daut de Mon es uk sea wichtich. Daut es nich bloos een Licht, oba Menschen haben daut studieet, daut de Mon, daut deit mau rajcht ons Wada affecting. Wie weeten daut, wan du ever best biem Ocean jewast, daut jieda 6 Stunden woat, dan kjemt daut Wota enne Hecht, un dan deit daut wada enne Rauf. Un dan 6 Stunden wieda wada enne Hecht, dan wada enne Rauf. Daut es wäajen de Mon, woo de Mon rom de Welt deit, daut Gravity deit daut Wota von dän gaunzen Ieedbaul een kjlien bät no eene Sied pulling. Un daut deit daut Wada affecting. Daut deit mau rajcht de Welt, woo de Welt romdreien deit, stabilizen, waut dee nich, daut wudd väl dolla shaky sennen, wan daut nich wäajen de Mon wia. So, de Mon, dee deit ons uk sea protecting. Wie seenen emma eene Sied von de Mon, wäajen daut dreit krakjt soo bosich aus waut dee enne Rund deit, aus wie, woo saul ekj daut explain? Somehow, anyway, wie seenen bloos emma daut selwje Sied von de Mon, oba Scientists un Astronauts, dee haben von de aundre Sied Mon uk Bilda jenomen, un de aundre Sied von de Mon es gaunz voll Craters. Daut meent, soone Steena waut von in Space, dee wudden sest han onse Welt nenn jecrashed, dee ungen de Mon nenn. Wäajen de Mon, de Gravity von de Mon, daut deit de Steena attracting, dan es de Hinjakaunt von de Mon es gaunz voll Lajcha. Un daut deit ons protecting. So Gott, dee deed daut met Flietses daut de Mon hia han fa ons. Un dan sajcht Gott, ooda dan sajcht de Schreft hia, aus daut rät von de Sonn un de Mon, oh, un hee muak de Stierns uk. Un ekj denkj emma soo, daut es eent von de jratste Understatements, saul ekj sajen, daut, wan eena ieescht een bät de Stiernkjes studieren deit, woo sea, sea groot dee sent, daut sajcht hia bloos jrod soo, jo, oh, Gott muak de Stiernkjes uk. Okay, wie wellen noch een kjlien bät äwadenkjen, Gott muak de Stiernkjes. Dus ekj well hia een kjlien bät von räden, dan woa wie meist daut Video kjikjen. So, Stiernkjes, woo groot sent Stiernkjes? Onse Sonn, daut es een Stiernkje. Weetst du daut? Onse Sonn, daut es een Stiernkje, un daut es een Stiernkje, waut dee nu han jefungen, ekj weet nich wanea, oba daut een Stiernkje, daut es 1700 mol jrata aus onse Sonn. Un ekj deed latst een Video kjikjen, woo daut, daut es nich daut, waut wie vondoag woaren kjikjen, oba woo daut een bät comparing deed, woo sea groot daut es. Jie weeten daut ekj säd, enne Sonn, woo wie kjennen 1 Million von onse Welt enne Sonn nenn. Un dit Stiernkje, wan wie de Sonn, onse Sonn doa nenn kunnen, doa wudden 5 Billion von onse Sonn en daut Stiernkje nenn kjennen. Daut es eent. Daut es waut Gott bloos met een Räden deed, waut hee muak. Daut sajcht, oh, hee muak de Stiernkjes uk. Groote, groote Stiernkjes. Un daut sent Billionen Stiernkjes. Un Menschen, dee weeten nich mol woo väl, oba daut jratste Numma, waut de Menschen sikj han väajestalt, daut es veleicht, doa sent 200 Billion Trillion Stiernkjes, jleewen see, sent doa. Daut es eene 2 met 23 Zeros doa hinjaraun. Daut es bloos sea, sea väl. Noch opp een Wajch daut äwa to denkjen, daut es mea aus waut see jleewen, waut de Sauntkoana sent opp de gaunze Welt. Opp de gaunze Welt, en de Deserts un aulawäajen, mea aus daut. Isaiah 40, Varsch 26 sajcht: "Kjikj mol soo aus no de Stierns, wäa haft dee jemoakt? Hee leit dee eent nom aundren rut, wäa weet woo väl doa sent, un roopt jieda bie Nomen. Daut es wäajen Gott siene groote Krauft, daut nie nich eena von dee felt." Soo, soo väl Stierns, un daut sajcht, Gott nant dee jieda bie Nomen. Mie wudden de Nomes utraden, wan ekj hia een Stekj wudd proowen Nomen jäwen. Un hia sent bloos soo väl, wie ons nich mol väastalen kjennen. Hee nant dee jieda bie Nomen. Un dan de Stiernkjes, dee sent uk Poat von Galaxies. Daut sent groote Gruppen von Stierns. Un doa sent trillions of soone Galaxies, waut doa noch en Space sent. Daut es grulich sea väl. Un daut weet wie nich krakjt, woo väl doa sent, oba daut, de Universe, kjeena weet krakjt, woo groot daut aula toop es, oba waut Menschen, dee jleewen, daut es 150 trillion light years. Un waut daut meent, daut een light year, daut es, woo wiet Licht en een Joa traveling deit. Wan ekj kunn met een airplane ooda met een Foatich soo bosich foaren aus Licht traveling deit, daut wudd mie 150 trillion Joa dieren von een Enj no daut aundre von de Universe traveling. Daut es een bät, daut Ekj weet, daut meent nich soo väl, wäajen wie kjennen ons soone groote Distance nich mea väastalen. Un soo, de Universe es bloos sea, sea groot. Un ekj weet, wie doonen daut met light years bemäten. Weet jie, woo Gott de gaunze Universe un de Stierns bemäten deit? Daut sajcht hia en Isaiah. Ekj läs daut opp Enjlische Translation veleicht een bät bäta, oba ekj woa daut opp Dietsch läsen. Wäa buta Gott kaun daut Mäa en siene haule Haunt aufmäten? Un wäa kaun dän Himmel mäten met een Motstock? Opp Enjlisch sajcht daut with a span. Waut daut meent, ieescht emol een span, daut wia met de Haunt. Daut Gott met siene Haunt daut gaunze Universe kaun, jo, von onjefäa soo groot. Wie sent sea, sea kjlien. Soo, wan daut Video reed es, ekj well jlikj een schwind daut Video. Dit es een Video, waut eene Ministry haft jemoakt, daut sajcht, daut een bät dolla no de Stierns nenkjikjen. Een sea feine Christian Ministry, daut es opp Enjlisch, daut es een bät animated, soo doa woaren, jo, ekj jleew, de Kjinja woaren daut jlikjen, oba ekj jleew daut uk sea. Daut deit ons bloos een kjlien bät dolla een Perspective jäwen von woo groot daut aula toop es. Soo, wie woaren daut kjikjen, dan woa ekj noch een bät von dän latsten Dach räden un dan schluten. I think it's the wrong one. I think that's the wrong one. Waut jleew jie, sent wie sea groot ooda sent wie sea kjlien ooda es Gott sea groot? Gott es soo väl jrata aus waut wie weeten. Un hee muak dit bloos met vetalen, nä? Soo, ekj woa dan nu noch kort no dän näakjsten Dach nengonen un dan woa wie schluten. Soo, Varsch 20 derch 23 sajcht: Un Gott säd: Lot daut Wota met veschiedne Tieren schwoamen, un lot Väajel flieen äwa daut Launt, äwa de Ieed em Himmel. Un Gott muak daut doa groote Tieren em Mäa un aul de veschiedne Sorten Tieren, dee em Wota schwoamen, un jieda Sort apoat, un sad jieda Sort apoat, sorry, un jieda Sort apoat, un aul de Väajel un jieda Sort apoat. Un Gott sach daut goot wia. Un Gott säajend dee aula un säd, see sullen Junge han un sikj vemieren un daut Mäa fellen, un de Väajel sullen sikj vemieren opp de Ieed. Owent un Morjen vejinj von däm feften Dach. Soo, nu haud Gott de Stierns, de Sonn un de Mon jemoakt, un nu moakt hee noch Tieren em Mäa un Väajel. Un daut sajcht hia groote Tieren em Mäa. Wie weeten, daut doa sent groote whales un aule Sorten Tieren. Noch nu kort sach ekj een Artikel irjentwua, daut dee hauden en een Ocean nu kort noch mol eemol 5000 veschiedne Sort Fesch jefungen. Un Gott, dee wist, daut dee wieren. Gott, dee haft dee uk aula bie Nomen jenant, probably nich. Un oba nu sent wie noch mol 6000 Joa lota, finj wie noch eemol 5000 Fesch, waut wie niemols jewist, waut doa wieren. Soo, un dan hab wie uk Väajel. Un ekj well een poa interessaunte Dinja von een poa Väajel. Daut es toom wada ons von Gott siene Weisheit un siene Krauft doamet äwa to denkjen. Soo, daut es een Väajel, daut nant sikj een Godwit. Dee fluach mol von, dee hauden een GPS-Tracker aun däm, de Scientists doonen noch mol soo daut, dee doonen de Väajel catchen un dan soo een GPS naun, bat toom seenen, woo wiet dee flieen. Dit een Väajel, daut fluach von Alaska bat Australia en eent. Daut sent 8435 Miel, met onen Äten, met onen sikj saten, met onen Wota drinkjen, bat en eent fluach dee, nonstop. Dan es noch een Väajel, een Falcon, dee kaun bat 246 Miel de Stund flieen. Woo see aus väle Airplanes. Een Eagle, een Odla, dee kaun een Hus von 2 Miel auf seenen. Wan dee enne Loft es, 2 Miel auf es een Hus, dee jript sikj dän. Dan es noch eene Sort Odla, daut es sea interessaunt, dee kaun met siene Kjleiwen, wie aus Menschen kjennen, de average Mensch, ekj sie veleicht een bät weinja aus average, oba wie kjennen von onjefäa 60 Punt Pressure, wan wie met onse Henj bloos toopdrekjen doonen, 60 Punt, waut wie kjennen toopdrekjen. Dis Odla, dee kaun 530 Punt toopdrekjen met siene Kjleiwen. Soo, wan dee dee mol to hoolen haud, ekj weet nich, waut dee sea lang wudd väahoolen. Dan sent doa noch, dit wia een Deel de Whales un veleicht een Deel Dinosaurs, waut en de Ocean wieren, waut Gott muak. Un hee sach daut aula un hee säd, daut dee wieren goot. Daut es, waut hee em feften Dach deed. Soo, doa woa wie nich sea lang von räden. Nu jankat mie een bät een Schluss to moaken. Wan wie dit aula seenen doonen un wie denkjen doaräwa un wie seenen, woo groot Gott es, de Dinja, waut hee jemoakt haft, woo sent wie responding? Waut saul onse Enstalunk sennen? Un Isaiah, ekj weet, ekj hab sea weinich von Isaiah jerät, oba hee rät sea väl, especially en 40. Kapitel un nopp rät hee sea väl von woo groot Gott es. Un daut sajcht hia en Isaiah 40, Varsch 28: Weet jie goanich? Han see junt nich jesajcht, de Herr es opp emma Gott? Hee haft aules opp de gaunze Ieed jemoakt. Hee woat nich meed ooda mootloos. Daut es nich to vestonen, waut hee aules kaun. Soo, hab jie uk jehieet, weet jie uk, daut Gott aules jemoakt haft? Daut hee woat nich mootloos, hee woat nich meed. Ekj jleew, daut es, waut Job biefaulen deed, aus Gott am mol Froagen väastalen deed. Un dan foll Job doabie, okay, Gott, du, dit es, wäa du best. Soo, waut emma de difficulty es, waut emma daut schwoare Dinkj es en dien Läwen, Gott haft mea aus jenuach Krauft, om die doa derchtohalpen. Hee kaun vestonen. Jie weeten nich, woo väl Stiernkjes doa wieren, waut daut sajen deed, un waut see jleewen. I mean, wie weeten nich, nä, nich? Wist jie, daut en een Bät Saunt, een grain of sand. Doa sent mea, daut nant sikj een Atom. Daut sent de kjlanste Dinja, von waut aules jemoakt es. Daut sent sea, sea kjliene Dinja. Doa sent mea Atoms en een bät Saunt bennen aus de Stiernkjes sent en de gaunze Universe. Un daut es mässich to bejriepen. Daut meent, daut Gott es sea, sea groot, oba mau rajcht de kjlanste Dinja weet hee sikj gaunz aun am. Un soo, du, jie aula waut hia sitten, dan Gott weet sikj sea goot en jun Läwen om. En Isaiah 43 sajcht: "Oba doch, nu sajcht de Herr, wäa Jakob sienen Nomen jemoakt haft, un dee, wäa Israel daut Jeschekj jejäft haft: Enjst junt nich, wiels ekj woa junt raden. Ekj roop junt bie Nomen. Jie jehieren mie." Soo Gott roopt jieda Stiernkj bie Nomen, oba hee roopt junt aula bie Nomen. Hee kjant aul von ons bie Nomen. Hee weet krakjt waut en jun Läwen passieren deit. Un soo, jie sent nich een Accident. De Welt es mau sea, sea kjlien. Wie sent sea, sea kjlien, oba Gott weet jun Nomen. Jie sent nich een Accident. Jie haben Meenunk. Un Gott weet, Gott, dee es soo sea aulmajchtich, dee kaun junt raden, dee kaun junt halpen derch waut emma daut doa oppkjemt. Un dan, soo daut es een bät fa dee waut aul jerat sent veleicht, oba dan fa dee waut nich jerat sent. Ea ekj een Christ wia, daut wieren veleicht een poa Moonat verhäa, dan somehow, ekj haud uk mol some Videos to hoolen jekjräajen, wua daut von soon Creation un soo waut räden deed. Un ekj jleew, wan ekj nu trigjdenkjen doo, ekj jleew daut daut muak mie Gott aul ea een bät kjanen lieren un daut ekj am veauntwuatlich wia. Un soo, daut es sea amazing, waut Gott aula jemoakt haft, waut hee jeschaufen haft, waut oba noch dolla amazing es, daut hee een Mensch kaun nie moaken. Wan doa een doodjet Hoat es, daut een doodja Mensch, un hee kaun daut omdreien, waut doa gaunz en Sind jebuaren wort, un daut wada nie moaken. Ekj jleew, daut es noch väl dolla amazing aus aule Stiernkjes un waut emma Gott jemoakt haft. Oba doch, waut ekj emma mie bedenkjen deed, wan Gott sien Stekj kaun bloos met een Sajen de groote Stiernkjes moaken, wäa sie ekj, am onjehuarsom to sennen? De Stiernkjes, dee horchen no am. De Tieren, dee horchen no am. Aul de Welt, dee dreit, aus hee daut sajcht, daut Mäa deit, waut emma hee sajcht, un dan wie wada, wie gonen jäajen am, nich? Wie rannen von am fuat. Hebräa 10 Varsch 31 sajcht, daut es waut Schrakjlichet, däm läwendjen Gott en de Henj to faulen. Wan du nich jerat best, dän läwendjen Gott en de Henj to faulen, daut es een schrakjlichet Dinkj. Daut es een sea grootet Dinkj. Soo, woo kjenn wie Gott siene Macht seenen un am noch emma nich nofoljen? Soo, wan du hia bennen best vondoag un du noch emma nich am nofoljen deist, denkj doaräwa, wäa Gott es. Hee es sea väl jrata. Un wan du nu saust met dien Läwen ver am stonen un veauntwuatlich sennen, waut woat hee sajen? Woat hee irjent waut toorieekjen, waut ekj hab dit Goodet jedonen, ooda ekj hab daut Goodet jedonen. Un daut eensje Dinkj es Jesus Christus, waut fa die enstonen well, waut die raden woat. Soo, soo wiet. Lot ons noch bäden. Gott, ekj dank die fa wäa du best. Ekj dank die fa woo groot du best un du ons jieda bie Nomen kjanen deist. Wie kjennen daut seenen, wan wie en Creation kjikjen, woo weis du best un woo kraftvoll du best. Un Gott, ekj bäd, daut wan hia Menschen sent, waut doa irjent schwoare Tieden derchgonen, daut du wurscht an denkjen halpen, daut du woascht nich meed, du best nich mootloos, du best noch emma un opp emma Gott. Un wan hia soone sent, waut noch nich jerat haben un nich äa Läwen hanjejäft haben, Gott, ekj bäd, daut vondoag woat de Dach sennen, daut du dee nich wurscht toloten, daut dee sikj gaunz wudden hanjäwen no die. Wie bäden en Jesus sienen Nomen. Amen. Un Johnny, soon groota Gott, waut daut jemoakt haft, daut aules soo krakjt rannen deit, daut de Menschen, Scientists, daut dee daut kjennen mäten un daut dee kjennen some von de Dinja utfiguren. Woo kaun daut aules soo krakjt aunfaulen, wan et bloos eemol jedäwat haft, un doa es et nich. Oba wan doa een Gott es, waut daut jemoakt haft, waut daut met wisdom Un daut et aula krakjt rajcht schaufen deit, daut wie krakjt opp de rajchte Städ sent en de groote Universe. Un daut aula, un Johnny sien latsta Point, wuarom wudden wie am dan nich too vetruen, daut hee ons kjant, un wan hee sajcht, jleeft aun mienen Sän, toom jerat woaren, dan daut jleewen. Jo, dankscheen, Johnny, fa daut Explain un fa de Bootschoft. Bloos noch schwind wada, dee han dise Funeral Plans doa hinjen. Wan jie noch nich oppjesigned han, jie wudden interessieet sennen, daut es noch Chance. Doa sent vea Bläda, waut daut ieeschte es, om daut opptosignen, un dan sent doa noch dree Stekj, waut daut beschriewen doonen, krakjt woo daut schauft un waut jie doamet doonen sellen, en Enjelsch un uk en Dietsch. Un dan, jo, soo, doa woaren next weekend es de Roger Family von South Korea, woaren hia sennen. Un dee wudden jleichen ons bäta kjanen to lieren un see wudden uk jleichen, wan wie an bäta kjanen lieren doonen. Wie han de Family aus Kjoakj, jo, nu jleew ekj, bie 2 Joa, waut wie dee monatlich Support han. Un soo, woa wie seenen, waut wie kjennen doonen. Soo, wie han some veschiedenste Dinja oppjeleent fa next weekend. Daut woaren Sinnowent fa Breakfast fa de Mana met Jeremy toop un de Frues woaren to Meddach. Un dan, daut woaren wie emol doonen, soo schekjen see de Bilda, soon Graph rut. Oba wie vesieekjen waut Nieet, met daut doa woat soon Link doa unja daut sennen. Doa kjenn jie oppdrekjen un dan bloos sajen, jie kjennen daut moaken, wan jie wellen komen. Un dan weet wie, fa woo väl wie motten reed moaken. Dee, soo woaren daut proowen, soo en dit Graph kjrieen doonen, daut bloos opp dän Link. Wan jie wellen komen, dan kjenn wie met weeten, fa woo väl wie sellen reed moaken. Un dan Sindach zemorjes woat, soo aus jeweenlich sennen, de dietsche Service. Un dan derch Sindachschool dan Jeremy en de Men's Sunday School Class woat doa sennen un uk Elizabeth woat en de Ladies sennen. Wan jie doa wellen komen un dan derch de tweede Service, dan woa wie von an hieren. Jo, waut emma see dan woaren doonen, de Message un soo wieda. Un dan Sindach Nomeddach, dan woaren see to de Jugend räden. Un dan soo owes, dan woa wie een Mission Report hieren von an, waut see aules doonen. Un dan woa wie noch Fellowship un Snack or whatever no däm han. Un dan, soo aus ekj latsten Sindach aul räd, daut Jeremy well trigj no South Korea foaren, de Tiet waut see hia sent, de Moaz de 15. Un hee wudd wellich een poa Guys metnämen, toom halpen daut Hus reed moaken, wua see wellen auntrakjen, wan see dan ieescht wada trigj no South Korea doonen. Soo, de Moaz de 15. von Dallas, wua hee dan wada trigj no South Korea fleajen fa 3 Wäakj. Jo, soo, wan jie Froagen han, dan jie wudden jleichen to de Moltiet auntoloden, lot ons weeten. Un ekj wensch junt eene jesäajende Wäakj. Dankscheen.